Moai, o mawhanawhana le whaola. Maua fōi o tau e kōpua ngā o le lalolana. Ai au tau lotu tele ua o manu malo i le lalolana. O au o mātua o whanau lava, wa fe moe la latou malanga. Talo whai le mafutanga, ua whafua se i o nā tatala. Moe i manu ati ai e mala, o winga lava o le nei o langa. Na o Yesu le sulu whainga o whanoa noanga. O ia foi, o ia lava na whetalai. Tu mai tamaiti, tu sei o lato o mai. Nai o tatalo ma whaamanu i atu i ai. O lato anganga uai a o e matai. O le awala e lau i titi, ma le whai totoa e wā api api, e ui atu ai i le alii, ua mauti noa fo i nao tamaiti, o angelu ia o le langi, e fia fia ma pati pati, loto te tele o le atua lavana na iave ese. Tatou bibi mau i ona sa taulo. O ina olo iai le manu malo. Tatou tau fi mau i leo sa taulo. Se ia o atu i lona aso. Te leo mea fōu o tutopu, ina whaea i lunga o tātou ulu. Pele o le toe a whio mai o le tupu, o le sitianga i a whātamuku. Ono sai to fotofonga, tātou tu mau i le saulotonga. Sa moa e whamalolosi le upumoni. O tama manai tina whafua noa. Le tau soifua ma wanisi tau sanga. Le whamoe moe o le tangata whatua tua. Le aise o ti se tinga na o le fia fia. Tatou bibi mau i lona sa taulo. O ina olo o ia
moae, tātou te wā I vanu, wā I vasa. Ai le mwhai o na ngaro atu oe si o atu lupeni. Ia manuia le whaasaunga, ma ia so I fua sa moa.